O, deszcz zaczął padać. O, zacznie lać, ja pierdykam. Ale się łyska. O kurde, gdzieś blisko. Dobrze, dobrze, że popada. Będą grzyby. Hehe. Wow. Ale dziś jebło. Gdzieś stamtąd przyszła. Nie, stamtąd. Z zachodu przyszła burza. O, światła wyłączyli u mnie na ulicy. Ciemno się zrobiło. Cholera. Ale napierdziela gdzieś. Napierdziela ładnie. O, i deszcz się tu teraz większy lać teraz. Teraz. Ale pierdolło gdzieś. Dobra, zamykam, bo leje. Ojej. Ojej, ściana wody. Zamykam. Teraz się zacznie. Coś czuję.